Penyakit flu dan batuk dapat diderita siapa saja. Mengingat penyakit flu dan batuk ini ditularkan melalui pertukaran udara, maka tak jarang akan mengganggu aktivitas kita. Perlu kita ketahui, pada saat kita batuk dan bersin, kita dapat memercikan ribuan, bahkan jutaan partikel kuman penyakit ke udara. Oleh sebab itu, penting bagi kita menerapkan etika batuk dan bersin agar kita tidak menularkan penyakit kepada orang di sekeliling kita. Berikut etika yang perlu Anda terapkan jika Anda mengalaminya. Yang pertama, saat kita hendak batuk atau bersin, tutuplah hidung dan mulut menggunakan tisu. Jika lupa membawa tisu, tutuplah hidung dan mulut dengan menggunakan lengan bagian dalam. Yang ketiga, bila batuk kian berlanjut, gunakanlah masker. Tisu dan masker yang telah digunakan jangan lupa dibuang ke tempat sampah. Setelah melakukan etika batuk dan bersin, lakukan kebersihan tangan dengan sabun dan air mengalir atau menggunakan cairan berbasis alkohol. Selalu gunakanlah masker saat berada di luar rumah. Selain melakukan etika batuk dan bersin, sebagai tindakan pencegahan, sebaiknya gunakan masker saat akan keluar rumah. Mengapa menggunakan masker sangat penting? Karena masker berfungsi untuk menyaring debu dan partikel di udara, juga untuk melindungi kita dari penyakit yang ditularkan melalui udara. Demikian informasi mengenai etika batuk dan bersin. Semoga bermanfaat.